Kardom, aphrangsi neli YouTube kelang arat kedo-an aphan lapen nanglitum subscribe apot ne chorolo, lapen nanglitum jongsi labangso channel kelang aphan akimi lang abang nanglitum subscribe detnon, nangli ilitum kaiketa Karbi Anglong arlo alam kopisi ilitum akhei along problem kedo bom ma lahai ilitum kaiketa chingki than pon bom nang, tapi video le pangcheng pon nang. Non malom ilitum Karbi Anglong arlo alam le chethan dam pulotangte, jasemet kachonghu lapen bang thekthe lahai ni sitame itum along. Kechengsi Volongkom Aji along alam chethan dam lonang. Volongkom Aji along inut Korte Teron asam. Dak ilitum kematha ningje athai do. O, kepang thekthekthe atum pulotangte ilitum methang amonit done, mate bang amonit done. Dei, lasi ilitum labang itum chini un-e. Lapen bang amonit pusitame, ba itum amonit pusitame, terrorist amonit atum mate lason raki kecho atum lo, mate risim kangtang ke-o atum lone, mate ili ason public amonit lone, thang chipui. Lalo. Lasi lahaihui along ilitum kachere nei, kachepajok nei, halahaihui alam itum non chethan pon nang. Ilitum a-Karbi atum jongsi lapuson komatne bang akhei along pen jirpo jirpi kachibi pen amat halatum along pen pini tangka poisa ajoine, ba pini lahai raki ahormu ajoine, lahai pen pat narsi bang akhei pen kedo patong lason. Itum amonit atum tong klemdet ma, mate bang atum si klem lo dei. Itum chini tung do konat po. Lapen ason ason alam kedotang o, non akai ke itum longle phelang alam kemen ta do, prank ako alam ke. Halatum ke business nangkeklem, ne chere thanlo. Itum abang kechodun pen, kenamdun pen, ke-loss ke methang. Chinta charcha ke-loss do itum. Itum tangka dam alang, yok ke pran hino lang, matha kaprek kaprek tame down no nai. Lalo lagi arak siben mak itum chiun. Lalo lapen ison abang ke bang akhei pen itum jirpo kachibi lapen akachiri bang akenangsot. Ilitum ladak abang akenangsot do, matne mane itum ke tangka ke-ong pen, tangka pen kebai, nang lason klem hai ma, nang lason klem hai pote la-an tangka nangpiji, lason itum ta dokok hai. Lasi la itum Karbi pu amonit atum an aphan abang sini dikit tu. Labangso video theklong pote nangtum ning oiri, mayok non. Ilitum amonit atum bang akhei pen, chenam atum ke Hindi alam thek-o, mate ajak atum ke Assamese alam thek-o, mate atum ke areng kelok alam thek-o, English alam thek-o, bo atum ta do. Halason po ilitum jirpo kachibi do do. Nangli jongsi mesen ajirpo, nangli kesung ta nangrapper, nangpidunver, nangli kesung kepavan ta nangrapdunver. Te mo man atum ke hala akhei no kematha ahut tame, nangli sitame klem nangkok. Mate rap nangkok iki. Lasi lason abang ilitum akachiri abang akenangsot. Halabangso ajirpo kopi keklem ma, komat koson kedam halatum. Lapuson ajirpo aphan itum pangthek nangji. Lapen itum jirpo lapen bang akhei aphan ke itum bepar lapen business lapen government akam keklem kopima, officially akam keklem, halaso aphan chot vet. Meme henono asai keklem along an abang ke itum chere do nangji lapen chepajok pangthek nangji. Pada ison. Lalo, anpen ison abang ke chethan pon choro nang. Itum Karbi Anglong arlo mane hem tangka inghu pondet, mane ke hem ke kasu keme, harlung keme inghu pondet, mane hem ke bi inghu pondet, bo inghu pondet pu itum a-Karbi atum non lom aphai ong chet ason mate julum chet ason. Tadi halapuson non kachonghu bom atum, nanglitum aphan nangkarni pon bom atum, nanglitum aphan nangkehang pon bom atum along pen nangtum kosonson chepajok pon nangji, tadi itum non chethan pon nang. Lalo kachonghu pu ason ke ilitum kaita chinilo. Osomar buti chonghu rap no puta ison alam do, itum asar alamthe do dei. Lapen itum ikrim le chonghu ta memu akethe lo kachonghu pu puta ison asar alamthe. Lasi lahai ilitum chere ni korte atum, jasemet ilitum akai aphan chepaborbat pipin pen, mate itum akai aphan chepanhok pipin pen. Ilitum kacharli do ave pu lake aphi lo, setame ilitum emethang ari akeng jongsi mesen tekok ke tiki ke pon ke nanglitum klem nangpo, dam nangpo, chongdat nangpo, tolo nangpo dei, lalo pulote nanglitum halahai accident akesung abang nanglitum kobani public ardeng pen konang avelo. Kaprek kaprek akesung ma itum tongpon ngar. Lata ison lo. Lapen kopi pusi kechonghu pensi chodet tilo pulote ladak ke ison abang than dam nang. Ison abang ke raki kecho pen tame, raki kecho ahormu ke ador soda, arnisi hajira chonam dorde. rakhi kechito atum alam le hem pen lo. Jongsi ekdin along Karbi Anglong along 350,000 do pute ta arakhi ahormu ke 350 namdorde jasemet la amu kecho atum punon, mate a-BJP CPM atum punon, ador sodak sodak ahormu saide. Lasi lake ilitum sitame hala kachonghu pen tame dorde. Nangli chonghu ti ke mesen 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 po. Sitame nangli mo mantuni nangliphan Arnam atum aman nangkejor pen chenglok, rat atum nangthekdun long pen lo ke nangli halabangso arni jon pharo jon ke kachonghu alar ekdin vet mati minlon sevet si nangli ad nang et. Lasi lapen hala nangchonghu bom ahormu an sitame monit atum kenangsot sot ahormu saide, bile ingpupon, ba serup le ingpupon, tangka poisa le ingpupon, ta monit atum kenangsot ahormu saide si nanglitum kanghupon pusi nanglitum majok le chonghu pusitame, majok le chonghu pusitame hala kachonghu vek chonghu si pulo. Majok le chonghu pusitame nanglitum aphan Arnam atum abangke arnisi arnisi ke approve monit atum along paklangdet. Pusi ilitum un an abangke kachekhang ni la kachonghu abang ta ipi ta chinghoi hedet ni. Kopine aparok atum nangjanlo pulote nanglitum halabangso alam pate pek thot pensi nangtum belek asai si klem nangji. Kali pulo tangte nanglitum, pati ilitum api apo atum bihek pen nangkepathe, nangkepading, halahai aphan ke ilitum thangnat lahai pen mane kacherap, mate ale kepapreng nam thangta avedet. Lapen ili methang akai aphan tame mesen atovar abang avedet. Lasi bang hem tame dodam nangne lapen non malom Karbi Anglong arlo kachonghu le langdam putangte plang pikpik hem pule keludam ta kali, hadak ili sono thak itu hoi hai ahem saide, anke halatum ajo atrap kecho ning ahormu si bang kachidi. Te haladak bang osomar atum doji, ba kidi chidoji, mate komane mane anke kecho doji, mate ahem arleng anke doji. Halason along pensi kechonghu abang dodamji. Mane hem ke artukon abang, mane hem ke lapuson pu hedi. Lasi ipi chinghoi nangne korte atum, nanglitum jongsi non ta komatne mane atum kachonghuji aphan kamatha bom atum do, tangte kachonghu pen abangke itum chepajok nangji, un an abangke kechepajokji aphansi klem nangji lapen nangli jongsi kechepajokji abidi avedet pongte nangli bangso channel along pen le comment nangpi tame, koson pen kechepajok nangji ma, koson pensi lahai keheno asai chi-o nangji ma, lahai abang nanglitum chingki chethan nangtum do pongte itum chingki chethan nang lapen nanglitum tepok terai adung ta mesen mesen akorte ingjir atum doji, pipe phurun atum doji, halason atum pen nangli ning alang cheser non ne lason akam nangli kai along klem pulo sitame ne kosonsi chepajok unpo ma, mate kosonsi ke-eri unpo ma, manang nangli arak kecho sitame koson pensi ne arak nangli arak kecho kecho detlo sitame nangli kesen bor-i-olo tame chunejat. Te nangli labangso alam ahok alam mesen amonit aphan cheser noi, halabangso amonit nangliphan nangrap. Lasi tebok terai amonit atum aphan cheser nangji, mesen mesen amonit nangning alam chethan nangji, nangli kachonghu pen ta jok unji, lapen nangli arak kecho pen ta jok unji. Kaprek kaprek nangli akheno asai do-an ta nangli ning arlo pen bar unji. Seta nangli ahok alam ke nangli mesen amonit abangpi aphan nangli ning arlo alam cheser nangji, lapen chethan nangji, halabangso abangphu si nangliphan nangrappo, nangli family tahai, nangli don tahai, mate nangli korte tahai, kaprek kaprek tahai, sitame nangli labangso alam chethan nangji. Koson pensi arak kecho chepajok unji, mate koson pensi ne kachonghu asai pen chepajok unji. Halabangso asai abang ilitum chethan nangji mate nangning alam bang aphan pachini lalo. Lasi ilitum kachonghu pen ke ekai dorde, nanglitum chinilo pirthe along doctor, engineer, kaprek kaprek keman atum ta dolo. Sakuri thepikpik atum dolo, pirthe along keplang nangnai atum dolo. Sitame halatum klem nangvoi lapen halatum dam nangvoi, halatum achot ta dolong joje. Ante latum keplangtang atum lo, la-an klem nangnelo tipi pulo, sitame latum dorde. Laso apotsi ilitum kachonghu pen chot ke ilitum dorde, nanglitum mesen mesen asai le klemnon, kheti punon, mate business punon. Asap sap kacharli atum pute government job punon. Ba kopima nanglitum kachonghu pen akaprek an asai klemnon, kachonghu lapen mek lang asai la sita abang ilitum cheri nangpo, lalo pangke ilitum methang akai aphan ta mepo lapen bang akai aphan ta pame-unpo. Lalo neli video abang pading pon olo, ilitum non malom Karbi Anglong arlo chihungpiklo, laso kachonghu pu abang. Lapen parok atum nangjat ta pu lahai, jasemet ke jirpo chibipo, tangka poisa do halatum along halatum nangpinkhat ta pu diki ta do. Lapen ajahak ke ilitum methang ining keheng man ta do he, Karbi methang a-Karbi akorte atum tame. Lasi halason atum abang nanglitum chepajok unpo lapen kevang ilang itang ma ke ilitum Karbi Anglong angkang ma kachonghu pu asai abang itum social media along tame theklonglepo pusi ning helo lapen komatne komatne akorte atum jongsi kachonghi matha bom te video che-share noi nanglitum kachonghu hedetji aphan itum kaiketa chingki than pon bom nang. Itum thakme nanglitum channel lang kelang apot la-an sose chingki chethan pon bom nang, nanglitum channel aphan subscribe dun noi, another ke itum kaiketa chingki chethan pon long bompo, lasi itum keheno nai asai lo la hini ke mek langno lapen kachonghu. Lapen nang si an dokok ko he, hala raki kecho abang ta la ta danger lo. Lasi ilitum arta, rake arta do pu alam ta vangve, raki ahormu ke ilitum ko-an ma methang kamatha pasik, kamatha kapangtui kapangdai hala. Nangtum asap sap chethan pon thulo, nangtum pujipo pusi ning helo, nangtum mathapo pusi ning helo, lapen nanglitum tame kedamtang chonghu bom atum tame chonghu helo, lapen kedamtang araki chobom tame un-an ke chepajok si bor-ipo pusi mathalo, lapen araki kecho pen anle doma ma halabangso abang itum chini lan. Video abang pini lo, jongsi kenangsot te next ako video abang ko hajar.